Guayɛ ɛ nir malä kɛ nhiam kä nɛy diaal kɔn ti ba nɛy guic live kä Nuer Online TV channel. Ɛn bia kɛ mal ta̱a̱ kɛɛl kɔn dämandan mi ŋäc yɛn diaal ɛn ɣöö la ruac kɛ kui̱ Nuɛri ni ciaŋ kä la diɛɛr ni ciaŋ kɛ tëk Nuɛri rɛy wec kä Gambela kiɛ kä Ethiopia. Thilɛ cäŋ mi kɛn mi ruac kɛ ɣöö dee Nuɛr dee kɛ tëk kɛ tëk ŋäc yɛn ɛ dämandan cɛn ciöt cɛn ɛ bi lar bɛ kɔn la̱t rɔɔdɛ. Banɛ kulɛ ɣöö rɛy ruac in tin kɔn ti bi nɛy kɛ lat ɛn walɛ tëëk kɛ thiec ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti bä go̱r nɔ bɛ thiec kɛ jɛ kɛ kui̱ Gambela kɛn ta̱a̱dan dee Nuɛr dee kɛ cieŋ kɛ jɛ. Nyin kumɛ kɛn ta̱a̱dan dee Nuɛri ce̱tkɛ ŋuɛ̈ni Nuɛri kiɛ community Nuɛri ta̱a̱dan dee kɛ rut yɛn yɛn kɛ jɛ kä Gambela. Ɛn ber kɛ mal, lɛn rɔɔdu nɛ kɔn. Gɔaa, ɛn dämandun Mak Thiaŋ, kärɛ mi ŋäc yɛn ɛ. So, ɛ ram kɛn rɔ kɛ social media kɛ kui̱ Nuɛri kɛn kui̱ mat ɛ Nuɛri, kui̱ community kɛ kɛɛliw. So, ci lɔc tɛth walɛ kɔ cɛ chance mi ca jɔk ca cɔl ɛ dämandan ni cäŋ kuɔn nyɛ. So, banɛ ruacni ti banɛ min nyuak kɛ. So, ni ci lɔc tɛth ma cäŋ kɔ cɛ jak ɔ bä ben kɛ show du. So, din ci rɛ cɛ liŋ dämandun Mak Thiaŋ. So, ni banɛ wä kɛ. Thank you. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, ko ci thiecɛ cɛ thiec kɛ jɛ ciɛ liŋ, kä ci go̱r nɔ bi ben live kɛ kɛl gua̱a̱th mɛni. Gɔaa, thank you, Mak Thiaŋ. Ji̱ ram mi ŋa̱c kɛ kä community dan kɛ ruany ti kɔn la lat i̱ kɛn ta̱a̱ i̱ dan i̱ ci ŋuan rɔ la̱t kɛ jɛ kä Gambela. Lɛ di lo̱ŋ kɛ dee Nuɛr dee kɛ wä nhiam kä Gambela. Kɛ ji̱ ram kɛl mi ŋuɛt kä Nuɛr mi diɛɛr lo̱ŋ kɛ cäŋ kɛn a wär, mi ma nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɛn ta̱a̱ dan lɛ di. Gua̱a̱th mɛ tëëk ti cia gäi mi kua̱c ilɛ cɔl kɛ jɛ. Gua̱a̱th ëëdan, cɛ dual kɛ dɔ̱ŋ diɛ jɛ cɔl ni tëëk ti ŋuan ti leth leth ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan. Ŋäcɛ jɛn wä rɛy kum kä dan dual kɔn mi ci ran wä ruacɛ ba ji̱ target ce̱tkɛ mëë ci ŋa̱c jɛn wä ca ji̱ target ɛn gua̱a̱th mi. Ɛn tɛmɛ cɛn bi lɛ loc jɔk kä tëë kɔn tëë ci wä go̱r wä bɛ ji̱ thiec gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ kɔr gua̱a̱th ɛmɛ mi ca kua̱r di ji̱ di̱i̱ni ca kɛ kuɛnyɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jäl kɛnɛ Alemitu, mi ca kuɛnyɛ la kua̱rɛ. Ɛn täämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö, cɛ tekɛ ti ca rialikä rɛy kumɛ kä ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ la̱tkɛ reshuffling. Kɛ nhiam go̱o̱rɛ jɛ dee lanɛ yɛn ɣöö, mëë kuany kɛ kua̱r kuany kɛ kɛ di, kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw. Ɛnɔ, ti community ti kɛ ti thi̱n walɛ mi ca decide ni jɛ Doctor Abiy Ahmed. Kɛ ta̱a̱ i̱ da̱a̱n i̱ lät yɛn kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö dee Nuɛri, dee kɛn tekɛ mal kä dee kumɛ ni da̱ŋ rɛw kiɛ kua̱r da̱ŋ rɛw ti kɔn ti rɛy kumɛ kä dee kɛ woc. Ce̱tkɛ Mɔt Julu kɛnɛ Thɛŋ Kui̱ kɛ ta̱a̱ i̱ da̱a̱n i̱ ci ciaŋ jɛ jiäk jɛ rɛy wec kä Gambela. Woc kɛ kɛ di tëë mi tɔ̱ dɔ̱ŋ di highlight kɛn i̱ kɔn tin guic kɛ kɔn. Yeah, gɔaa mɛ ba loc kɛ guam cɛk cɛk kä dɔ̱ŋ mi liŋ yɛn jɔw, liŋ yɛn jɔw dɔ̱ŋ. Yeah, yeah, jɔw, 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 yes. Yeah. Ba loc kɛ guam cɛk cɛk kä ba mɛn ŋa̱cɛ dɔ̱ŋ jɛn ba latdä, dɔ̱ŋ ci jɛn ŋa̱c ram dɔ̱ŋ. So, kɛ ta̱a̱ ɛ woc kɛ jɛ kɛn gatdɛ Mɔt Julu kɛnɛ Thɛŋ Kui̱, of course, ci community cɛ lɛ thin ɛlɔ̱ŋ. Cɛ Abiy Ahmed cɛ jɔw community kä cɛ liŋ. Kä cɛ wi̱i̱ nath cɛ liŋ. Kä ci go̱o̱ny cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. So kä, Doctor Gatluak mëë nööŋɛ jɛ thilɛ community, thilɛ ŋäc thi̱n, Alemitu mëë nööŋɛ jɛ, kɛn bär, kɛn jakä nɛnɛ bɛ ben. Ba tuɔk kä nööŋ kä Alemitu kɛ jɛ, kɛ ta̱a̱ te information kä cɛ gathering kɛ jɛ, kɛnɛ ta̱a̱ nööŋ kɛ Doctor Gatluak kɛ jɛ. Alemitu, ŋäc kɔn ɛ tëë kä federal kɛ run ti ŋuan. Jɛn gua̱a̱ cieŋ, kä jɛn gua̱a̱ lät ɛ thi̱n. Alemitu ɛ ciek kɛl mi ruac kɛ thok bär ɛlɔ̱ŋ, kɛ thok Rom ni ɛlɔ̱ŋ. Kä Rom kä kɛn bär diaal ɛ tɔ. Kɛ piɛth ɛ jɛ, piɛth ɛ la ram ram kɛ Rom ni. Piɛth ɛ dhɔr buc. Run kɛ diaal naŋ kɛ la ɔ buɔ̱ny. Ɛ ben ni culture bär tha̱a̱ŋdɛ kui̱c jɛ. Gaat kɛ mɛ tɛm ruac kɔnɛ kɛnɛ dhɔrɛ jakä mi cɔali bi muɛn cɔali, Bure Safar. Bure Safar jɛn te piny nɛ piny mɛdɛ. Mi ci wä wi̱i̱ kä jap jap yɛn nɛ. Kin wä mi ni ŋa ni cop jarɛ bunyɛ dan ŋor thin mɛ tɛ kɛn kɛn jiɛn. Ta dhɔrɛ thin. So family de mɛ di tɛ wä thadis. La jɛn mɛ ni wä ŋä jɛ kɛ jɛ. Wä ci di̱n ɣöö nɛn nɛy tin te kä Gambɛl tëëkɛ ni lenyɛ kɛ lɔ̱ŋ mi wa kuany ni jɛ. Ɣöö jɛn ruacɛ kɛ thok Rom ni lɔ̱ŋ. Ruacɛ kɛ thok diɛn lɔ̱ŋ, thok nɛn ri ti. So kä min car Rom ni jɛ, jɛn car mi. So ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ nööŋ kɛ jɛ kɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ci kɛn ci guic ɔ ram ɛ randan, canɛ jɛ nööŋ kuäärä. Nɛ mɛn nööŋ ŋa̱ni, nööŋ federal government, thilɛ bar mi ci jan, ci bar, thilɛ bar mi ci kuany. Jɛn ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee loc duŋ Alemitu, min cäŋ. Doctor Gatluak, ŋäc kɔn ca woc kɛ gua̱m mi ci bär Thɛŋ Kuey. Cɛ tekɛ kumɛ, cɛ tekɛ system. So cɛ te raar kɛ päth ŋuan lo̱ŋ te nyuur ni lat thilɛ lat. So mi cɛ nyuur thilɛ lat, la jiök ni ɛ ji̱n junta, ji̱n te ni mɛn ni kueth kɛ jɛ. So an kɛ ni jɛ gɔɔ dee yiɛn puɔ̱ny bä kɛ jɛn tiam mi tak kɛ Gambɛl. So lat kɛ ti ci rɔɔdiɛ lot kɛ kui̱dɛ. Mëë ca yiëë, mëë ca wec kuäärä cɛ nyuur baŋ thilɛ lat. So cɛ jiɛn cɛ chance mɔ cɛ jek cɛ wä kä Addis Ababa. Mëë cɛ wä kä Addis kɛ nhiam kɔn lat jɛ kä university ca din kɛ nyɔk jiɛn kä university mëë ca wec thin. Cɛ wä kä federal cɛ lat jɛ kä wa biro. So mi wä kɔn kä ŋuɔ̱t ti ŋa̱c kɛ kä Ethiopia la ran a nööŋ kɛ kä system ti thin kɔn ca ran a nööŋ kɛ ran. So cäŋ ti kɔn wä ɣer kɛ ran dee kɛ ran nööŋ kɛ system ti rɛc. So kɛn kɛ ran nööŋ kɛ system ti rɛc. Ci kɛn a nööŋ ni ram mi ti raar. Doctor Gatluak ci Nuɛri nööŋ. Kä ci wä ci Nuɛri go̱ny. Doctor Gatluak chance mɔ jekɛ jɛ kamdɛ kɛn ram mi cikɛ lat kɛɛl mi cɛ wä kudɛ mɛ kula minister. A jɛn kuɛ chance mɔ la jekɛ jɛ mɔ thilɛ Nuɛr mi ci nööŋ. Cäŋ tɛ Nuɛr wä nɛnɛ kɔn ci ni nööŋ ci ni kuany. Dee a Nuɛr jɛ lar ko nɛnɛ mi kɛn a complain ca kuar dee a gɛ. Daa jɛn chance mɔ cɛ wä jek. But cu wä Nuɛr lar ji̱n ŋak kɛ ber kɛ ko ci ni kuany nɔ. Doctor Gatluak kɛ Nuɛr jɛ kuany a lem tu kɛ Nuɛr jɛ kuany chance mɔ jɛ kɛn kɛ federal directly. Ci mɛ ca ŋa̱c ni wän kuar kɛ lili Ethiopia diaal. La ka kuany kɛ ɛ hizbi diɛn. Hizbi du jɛn bi ji̱ nhɔk bi ji̱ kuany. But Ethiopia, Gambɛlɛ, ci federal government lɛl wä nɛnɛ ram a nhɔk ɛ jɛn bɛ nööŋ ko thɛl kɛ riet. Pic kɛn wä nɛnɛ dee ran dee kɛn complain dee kɛn la ram mi ci kɛn ɛ kuany nɛy, ram mi ci nɛ kuany nɛy. So ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ jɛn nɔmɔ dee loc, ta̱a̱ bäkɛ na. Ɛn ɛ ji̱ lɔcdä tɛth mi te question ni dɔ̱ŋ. Gɔaa, thank you, thank you, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Question cɛ di thiec kɛ jɛ nɛn ci loc ɛn tämɛ. Cɛ di jiök ɛn ŋu mi la wɛ kuany kɛn kua̱r kɛ jɛ mɔni, ji̱ federal. Ci SB kiɛ population dan kulɛ la ji̱ Gambɛl ci kɛn kua̱r ci kɛn a kuany kɛ jɛ. Cɛ di thiec kɛ jɛ ko cɛ nɛn kɛ gua̱th mi bär. Ku lɛt ci nɛ ti kɔn te Gambɛl kɛ symbol. Ɛŋu mi ca na kuany kɛ jɛ la tëë kɛ reason behind. Ɛn ɣöö mi ca SB ca mi kɛ chance mɔ ko bikɛ kua̱r kɛn bi kɛn kɛ kuany. Yeah, tëëkɛ reason behind. Dee lar nɛnɛ kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ kuany kɛ na kɛ jɛ mɛ. Ɣöö nɛnɛ bi na tekɛ nɛy ti ba nööŋ a federal government. Federal government ci kua̱r Gambɛl ci kɛn kɛ ŋi̱eec. Wän i̱ kiɛn diaal a wän i̱ piny a wän i̱ nhial ta̱a̱ ŋi̱eec kɛ ɣöö nɛnɛ jek kɛn yio̱w kä Gambɛl. Ɛn ɛ minister ci ben kɛ liw cɛ rɔɔdɛ ri̱t ɛ thilɛ yio̱w ti jek. Ko ci kua̱r Gambɛl kɛ ŋi̱eec. That's why la kɛ rɔɔdiɛn kuny kuäär ala kɛn mi bi raan lɛ dɛ kä. La kɛn diaal gua̱n kɛn diaal kɛn kua̱r tɛl tɛ Gambɛl. Ka̱n ŋa̱ny kua̱r pay wala ti tɛ kua̱r tɛ ci jiɛn kɛn diaal thilɛ ram kɛn federal government kɛn lɛ dɛ kä. Mi ci raan ben ɛ jɛ la guic i̱ bi raan cuk kɛ wuɔc kɛ jɛ. Loc raan jɔk bi raan loc jɔk la ba lan report. Kuan cɛt kan Gatluak Tut ca wuɔc kɛ wä nɛnɛ cɛ ca gat bä dan jɔk gat bä dan rɔ yak bar kɛ cɛŋ dan cɛŋ ko̱r dan ca wä car cɛ na nɛk. Okay. Ca na näk thok kal federal ca buny puɔ̱ny buny ca ku näk ni puɔ̱ny kiɛn ca na yɛn a thin. Kan kä woc. So mi ci na ben mɛ a report bä lat ca report ni jɛ thil ni ca näk. Kä te video ni thin ni evidence ni te ca na näk la thok wal kan na näk. So kono kɛn kuɔt federal la kɛn na kuany kono ni tim jek kɛn tim go̱r kɛn mi kɛn wi kɛn ran kɛn kuany ram dɔŋ nöŋ is bi jɛ kiɛn nöŋ community jɛ. Ci kɛn baŋ tɔ bi jɛ ko ram mɔni ko nöŋ community bi diɛɛr in kui̱ community bi diɛɛr kui̱ ram mi bɛ ram mi jiök yɔ nöŋ is bi dɛ. For example, lɛ ci kɛn dɛ wä ka Amara kilil bi kɛn kuäär Amara jɛ muɔ̱c nɛ yɔ. Ci kɛn dɛ wä ku kui̱ ɛn mi ci tuɔk kɛ lo dɛ kɛn lan nyɛ kɛ duɔm mɔni kɔn ɛ ti ŋäc kɛn cuɔ̱ndiɛn. Kɔn ji̱ Gambɛl ta kɔn guic la kui̱ kɔn cuɔ̱ndan ba kɔn nöŋ ran ɛ kɛn bi kɛ ran woc ɛ kɛn. Kä tamɛ dan ɛ ca election ca jɛ lat ni kɛ mëë kɛn nɛy te alam kɛ tam bi ko̱r bɛ kul tuɔk jɛ la duŋ ji̱ Tigray. Mëë ba kui̱ny kua̱r ba jɛ wä lat ni piny ni kä Nuer zone. Ɛnɔ, ɛŋu lat jɛ kɛ jɛ mɔni walɛ ti kɔn kɛ campaign dan dɔ̱diɛn mi ci cɛɛt kɛ mɛn ti kɛ federal kɛ tamɛ dan ca lat kɛ Gambɛl kä ca wä lat ni piny tɔŋ mi. Yeah, nɛmɛ thilɛ ŋi̱ny mi ti thi̱n ɛlɔ̱ŋ cä nɛ go̱r ba loc. Gua̱n bi loc ni mi ti kɛ mi tɔt mi ti thi̱n. Gua, thank you, thank you. Gua yɛ, tëëk mi dɔ̱diɛn mi cä nɛn ala ni tëë kɔn tëë te ruec kɛl kɛ tha̱a̱ŋ kui̱ kɛn Omod Ojulu kɛ ci kumä jadid cɛ bɛ rɛc. Guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee reform dee jɛ lat kiɛ dee kum dee jɛ gɛr, right? Cɛ bi tuɔɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ nɛy ti ka̱n woc, you know. Cä ruac ɛn ɛ kɔn Stephen Buny kɛ gua̱a̱th ëëdan cɛ lar ɛn ɣöö tëë nɛy ti ka̱n woc rɛy kumɛ kä ti ca go̱r ɛn ɣöö dee ruec. You know, kä cä ruac bä kɛ dämandan dɔ̱diɛn, cɛ la ruacni ti ci the same word bɔni, you know. Kä diɛw jɛ dɔ̱ŋ ci reaction bä ci jɛ lat ni cä ji̱ nɛn online ɛnɛ. Kä nɛy tëë kɔn tëë ca go̱r dee rɛy kumɛ kɛ ɛn tämɛ ŋot kɛ thi̱n walɛ ca kɛ woc. Kiɛ yɛn cia ruac kɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jäl wal kɛn yɛ ruac kɛ jɛ. Yeah, question gua, question mɛ ba dhil loc kä nhɔakä jɛ ba loc ɛlɔ̱ŋ. Nɛy tëë kɔn tëë te kɛl kɛ Tɛŋ Kuec Juak. Cɛn personally, thɛr ram kɛl mi lɛr mɛn jiɛc nɛn kɔn ɛ mal ci nɛy mɛn gak kä kɛ. Kä thɛr ram dee jɛ mɛn lar ɣöö nɛnɛ cikɛ gak kɛnɛ Macäŋ, cikɛ mɛn gak kɛnɛ ŋak, cikɛ gak kɛnɛ ŋak kɔn diaal. Ɛn ram kɛl ɣöö mi tɛk Gambɛl go̱r kɛnɛ reform. Go̱r bi go̱r kɛnɛ reform kɛ jɛ. Ɛ easy answer. Di cu loc ala ji̱n kɛ rɔɔdɛ. Go̱rɛ reform kɛ piöŋ kɛ. Ji̱n ɛ tɛm mi cä lu yɛn guru mi tɔt. Guru ni mot. Bɛ wä nyieny kɛ ni ji̱n jɛn kɛ jɛ. Ba piɛm. Bɛ wiɛ ci bɔɔr. Kä jɛ liɛn kɛɛl ciɛŋ. Bɛ ji̱ guic la wä nɛnɛ ji̱ ram jiɛk kɛ jɛ thiaŋ ni bɛ rɛ go̱o̱r ji̱ jal kɔŋ ti bi jɛ wa ɣɔr. Bɛ ji̱ päl. Mɛ nöŋ car ni mɔ kɛ jɛ wä nɛnɛ. Täŋ Kuey, ca jɛn Täŋ Kuey kä ruadɛ rɛc a guam mi mɛn ku fight. Kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ dee ŋuak dee ɣɔn kɛ mi gɛɛrɛ kɛ. But thilɛ Täŋ Kuey luaŋ kä ruadɛ ɛ thilɛ kɛp nɛn kɔrɛ kiɛ thilɛ nɛy diaal kɔn kɔrɛ. Thilɛ mi dee mi luäŋ a lel kä system Ethiopia kɛl. Ko ci system South Sudan mi dee ram kɛl dee dik dit yuɔr piny dee mi lɛl dee lɛl. La ka lɛl kɛ kɛ tɛt. Tɛt kɛl kä ruadɛ kä Täŋ Kuey cɛ ti diaal dee luäŋ mi lɛl kɛn. Kɔn diaal mëë bɛl kɛ, ci ɛn puɔ̱ny mëë bɛl mëë jiɛk lɔcdɛ lɔŋ. Bä gɔ̱a̱r kä media wä nɛnɛ. Nɛy tëë kɔn ca ci mani kɔn cikɛ li̱w, ci mani kɔn li̱w, ci gua̱ni kɔn li̱w. Thilɛ Nuäär mi ci mɛn jiɛn kɛ nhiam bɛ bar kɔn näk. Kɛnɛ tuɔɔk, mi ci kɔn guic kɔn kä ko̱r rial tuɔɔk ti kɛn lam. A kɔn näk ni kɔn ti mi connection lɔ ka̱n kɛ jɔk. Ɣöö di̱t mi lo̱k kɛ kɛn ɛ ti mi go̱r kɔ dee reform ben kɛ jɛ, ɛ kui̱c kɛ ɣöö nɛnɛ kɛn mëë go̱o̱r Nuääri jɛ kɛn la rɛy kɔ tekɛn wi̱i̱ kɔam ni gua̱a̱m ɔ kɛ ciöt Nuääri. Thilɛ kɔn personal case kɛ kɛ. La Doctor Gatluak ca ɣɔn ɔ bi na wä kä jɛ. Ca ɣɔn ɔ bi na wä kä jɛ. But ɛn sɛɛr tin ca wä jek mi kuk a loc jɛn wal bikɛ bi na loc ni di kɔn ci ɛn sɛɛr wä jek kɛ Doctor. La wa cɛ wä ni tha̱a̱ŋ nath. Ca na dee loc, ca na dee woc ɛ te at once. Nɔmɔ ni riet ɛmɔ ni cä ni guic i̱ thuɔk. Kä ɣöö ca na dee woc kɛɛl at once. Ɛ ji̱n tekɛ power mi guic jɛ thil mi ji̱ kɛn lɛl. Ɛ ji̱n tekɛ power tëë riet kɛn ji̱ kɔn cɔmɛ dan kä federal government. Federal government ŋun lar kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ba ji̱ jiök i̱ cu na woc. Nɛy ti kɛ li̱p thi̱n moc kɛ chance kä ci kɛn i̱ ka̱m lat. Ɛŋu kä kɛ involve ji̱ wecdu kɛ jɛ mɔ? Ɣöö di̱t ŋäc kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ Gambɛlɛ te thil kuäär Amara Kilil, kuäär Oromia, ca dee jiök ji̱n ca i̱ ka̱m lat kɛn i̱ ti cuk ɣöö wec. Imagine te dee tuɔɔk. Ɛ jɛn di guic kɛ ɣöö nɛnɛ nɛy ti kɛɛliw te gup ɛ tëë thi̱n. Te ni di use yo, ni rɛ kɛp nɛnɛ puɔ̱nydiɛn, te ni di thop yo kä ji̱ federal dɔ̱ŋ bakɛ gaŋ. Kɛ dɔ̱ŋ dee ram kuäär ɛ jɛ kɛ run. Kä mɛn bɛlɛ Doctor Gatluak ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ dee accept ɛn ɣöö nɛnɛ ba jiök ci nɛy ka̱m lat kä cu na wä woc. Nɔmɔ ni ɛ duer mi di̱i̱t. Nɔmɔ ni tha̱a̱ŋ gua̱n nyuɔth jɛ ɣöö nɛnɛ dee nyuɔ̱n kɛl dee nyuɔth kä ram kɛ kä ŋa̱n kä ŋuɔ̱t kuäärä tin tekɛ ji̱ kiɛ thaak luäŋ mɛ ca ka̱m ji̱ dee nyuɔth nɛnɛ tëëk gua̱a̱th la tëë diw thi̱n. Cɛn mi ca ka̱m lat, ca dee ka̱m lat nɛnɛ cu nɛmɛ ci ɣöö lɛl nɛnɛ mi ca i̱ moc restriction, which is ŋuɔ̱t ci ji̱ la kuäärä la ŋuɔ̱t tharɛ ja gua̱a̱th dɔ̱ŋ la kuäär go̱o̱rä bi tekɛ ŋuɔ̱tku. Bi nyin kɛ bik yɛn la ji̱n. Gɔɔ jɔɔc ɛ go̱o̱r nɛnɛ mi cɛ bä lɛt kɛ lat ɛ guic ɛ dee lat kɛ jɛ dee woc. Bɛ dhil dual gɔɔ ba woc. But kä ciɛ jɛn thilɛ kumɛ federal mi ci jiök nɛnɛ nɛ mɛ cuɛ lɛl nɛnɛ kä ci wä lat lɛt kä kɛn is bi gaak. Kä bɛ ji̱ woc kɛ jɛ cɛ dee tuɔɔk. Ɛ ben cieŋ ca jiök nɛ kä cieŋ ca jiök cu na cukɛ woc kɛ ta̱a̱ kuël wa luc na kɛ jɛ. Dee kɛ woc kɛ decision ɛ la jɛn. Federal government thil mi dee nööŋ. Thil mi dee nööŋ cäŋ kɛl thil mi dee cak lɛl kɛ kɛn is bi kac nhial. Woc kɛn ni ti ni tɔ mi ca woc cɛ te mi la na gak kɛ jɛ mi la federal government la wek a thal kak kɛ jɛ. Mi cia na woc kä ci is bi cɛ kac nhial. Ci bi liŋ ni puɔ̱nydun yɛn kuarɛ tɔ bi liŋ ni jɔw community kä. But kɛn ni tɔ mi ca woc ni thil community mi dee kac nhial. As long kulɛ kac ni community nhial kɛ kui̱ kɛ ni ka̱n kɛ woc. Jɛn guic ji̱ thiäŋ media kɛ jɛ mi ca woc dee tɛn ni lɔc na. Dee te na kɛ peace dee te na thi̱n kɛ jɛn ɛ wan. So Doctor Gatluak, thilɛ mi cɛ lath thi̱n mi cɛ jɛn ɛmɔ, ɛ jɛn ɛ jiɛk ɛ lɔcna, thilɛ na personal problem kɛ kɛ. Kui̱ kɔn nɛnɛ ca na näk te rɛdiɛn kä thilɛ mi ci kɛn ɛ lath. Gɔaa, thank you, thank you. Ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ luɔc ɛn gɔaa dan a ci luɔc ɛ. Ɛn täämɛ rɛy kumɛ kä Gambɛla ce̱tkɛ min ci lar ɛn ɣöö ca tëë nɛy ti ca ba̱ny rɛy jɔt ti ka̱n woc. Cɛ nɛn ɛn ɣöö ala bɛr cikɛ reform ci kɛn ɛ lat ni kä pa̱nykiɛn kä rɔ̱diɛn. Tëëkɛ ŋuɛ̈tnikiɛn i̱ kɛn kɛ kuany la kua̱r. Ɛn täämɛ rɛy kumɛ kä mi te Gambɛla täämɛ tëëkɛ ŋuɛ̈tni ca moc kɛ chance kɛ ɣöö dee kɛn ruëc. Ɛ ta̱a̱ dan ɛn ca lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö te diɛn i̱ bär ci kɛn ɛ kɛn ci kɛn lath ni ŋuɛ̈tni nhiam täämɛ kukɛ lɛ te jɔk. Ku kɛn ti jiäk lɛ la̱t jɔk. Then ci kɛn ŋuɛ̈tnikiɛn lath nhiam. Ya, la game mɔ di̱t ji̱dɛ. La mi ci wä guic jɛ. La gaat bär. Ci wurni gua̱n ti̱nikiɛn cikɛ dual kɛ kɛn. La duɔ̱ɔ̱p dual kɛn kɛ jɛ wä gaat bär ci kɛn ɛ lar wä nɛnɛ yɛn. La kɔn dee guic kɔn nɛnɛ ci bär cikɛ na puɔt. La gaat bär gua̱a̱m i̱ lar kɛn nɛnɛ yɛn gua̱n di̱t ni ca yɛ puɔt in wärä. La once la game mi te thi̱n te rɛc ɔ kä Gambɛla. Kɛ kɔn ruacɛ kɛ gua̱n ni kiɛn diaal, ruacɛ kɛ bär, ruacɛ kɛ nuɔrɛ. Ta̱a̱ kɛ information ni kuak gather. La mi ci kɔn ɔ guic kɔn ŋuɛ̈tni ti ca lar rɛc ɛ tɛ kä nuɔrɛ. Mi ci wä ni wä ŋuɛ̈t kɛl kä bär. A kɛ mi tekɛ jɛ kɛn a kɛ mi ŋuɛ̈t ɛ kɛl mi tekɛ nuɔrɛ ci ɛ kɛl. Mi ci kɔn ɔ wä kɔn kä thok. Kɔ kɔn tɛ mɛn riwdan di̱t ɛlɔ̱ŋ mɛn dak kɔn ɔ kɔn. Nhɔk kɔn ɔ kɔn ji̱ Ethiopia. Kä lo̱k kɔn gua̱r thok buny. Kä lo̱k kɔn ruac thok buny. Kä lar kɔn ɛ ku kɔn kɔn kɛ kɔn ji̱ Ethiopia. Gua̱r tɔr mɔ te diw kä kɔn. Ji̱n mi ci ko̱r bi ji̱n ɛ kuäär. Ɣɔn ɛ kuäär nɛnɛ bɛ tekɛ thok mi bi ŋa̱c. Bi thok dhil ŋa̱c. Kɔ thok ca ci di̱n ɔ nɛnɛ ɔ ŋi̱ci thok kɔrɔat. Tëëkɛ scale cäŋ kui̱ci thok. Scale ci Kuoth cakɛ jɛ la kuääru. La tëëkɛ la jɔc. La riwdan. Ci raan cuɔ̱ŋ nuɔ̱t luäŋ ɛmɛ gɔny jɛ. Ci raan cuɔ̱ŋdɛ luäŋ ɛ la puɔ̱nydu la cuɔ̱ŋdu la ji̱n ciɛ luäŋ kɛ mi la dee. So kä nɛy tin ca kuany thilɛ balance mi te thi̱n. La nuɔ̱ɔ̱ri tin ca kuany thilɛ ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱ri. Dee lar nɛnɛ some of them gɔwkɛ, but ciɛ kɛn diaal. But duɔ̱ɔ̱p lat kɛ nɔmɔ kɛ jɛ ɛ gi̱i̱m mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mɛ wä bär reshuffling lɛl kɛ jɛ mɛ wä go̱o̱r kɛn nɛnɛ bi gaatkiɛn bikɛ biɛt. Ciɛ alɛ mi thul lɛl ɛ jɛ ko̱n nɛnɛ ci ŋuɛ̈ni bi ka̱ny nhial kɔn i̱ dee ka̱ny nhial dee tɛɛr ko̱r kɛ ŋuɛ̈ni kɛ diaal. Lɛl ɛ jɛ ko̱ bi ŋuɛ̈ni lɔcdiɛn tɛɛr. But ŋuɛ̈ni guamɛ ka̱n kɛ value. Duɔ̱ɔ̱p ka̱n ŋuɛ̈ni value kɛ jɛ Doctor Gatluak kɛ ŋuɛ̈ni cɛ kɛ guic ala nɛnɛ, like, thilɛ mi ci kɛn ɔ luäŋ lɛn. Of course mi ci wä guic jɛ bä thilɛ mi ci kɛn ɔ luäŋ lɛn kɔ tɔ kɔn ŋuɛ̈ni cop jɔŋ ŋuɛ̈ni ba kɛl ca lat jɛ ni thäŋ kuey. Muth ci kɛn ɔ man rɔ kɛ lat guɔ̱n di̱t ni kɛn kɛ wä kɛ lat diɛn. Thilɛ ŋuɛ̈ni mi ci liŋ mi ca woc kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ ŋuɛ̈ni mi ci liŋ mi ci riak mi ci gɔ̱a̱r kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Ci gɔɔ kä kuäärä kä ci gɔɔ biɛt kä kɛ ŋuɛ̈ni. Nɛ mɔni ɛ ko̱riɛn. Ci ko̱r guɔ̱n di̱t ni. Ɛ jɛn ko̱r. Gar bär diaal tin ci guic ti ci gɔ̱a̱r kɛn diaal. Patrick Utɔŋni. Ŋa̱a̱ni kɛn diaal. Kɛn i̱ ti ci fight. Fight kɛ media, fight kɛ kui̱ community kädiɛn, duɔl kɛn kɛ na, lɛl kɛn ŋu. Mi ka̱n kɛ naŋ kuäärä. Wä dee Gambɛla dee ŋuɔ̱t dee rɛ ko̱r. Alɛ mi thul lɛ dee ni duɔ̱ɔ̱p ko̱r nɛnɛ, ɛ ko̱r kä bi cuɔ̱ŋ. Ɛ ŋuɛ̈ni moc ɛ gua̱th. Bi ŋuɛ̈ni ti cɛ moc gua̱th bi ko̱r ruac kɛ ŋuɛ̈ni kiɛn. Ŋuɛ̈t la liŋ ni ŋuɛ̈t. Thilɛ ŋuɛ̈t mi tɔt mi diw liŋ ni gua̱n di̱t. Mi guic yɛ ci cɛrkun ci kɛn ɔ kɛl. Gua̱n di̱t bi liŋ kɔ mi wä cɛrkun kɛl. But mi cɛrkun ɔ kɛl cia rɔɔdun bi luɔ̱ŋ bi liŋ kɛ rɔɔdun. Kä ɛn dee luɔc ɔ nɛnɛ, alɛ mi thu läth ɛ gaat bär rɛc tin la ŋuɛ̈ni bär kɛ kui̱ kɛ ɔ nɛnɛ, duɔ̱ɔ̱p bɛ ko̱r bɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ŋuɛ̈ni ciɛŋ jɛ la nyɛ ŋäc ɔ nɛnɛ ram mi ci raan nɛk ɔ bä ja kui̱c mi thin. Mi ci wä guic yɛ kɛn min tuɔɔk kä Gambɛlɛ, bi bar bɛ nyoth koc ci raan nɛk. Mi ci wä guic yɛ thilɛ jɛ. Kɛn nɔmɔ lɛt jɛ kɛ kui̱ kɔ mi kɛn ŋuɛ̈ni la rɛc jɛ nɛ ŋuɛ̈ni ti cɛ la rɛc jɛ kɛn ku raan lɛ go̱r. Kɛn ŋäc ɔ mi raan cop guam mɔ. Ci kuɔn di̱t ni kɛn dee luɔ̱ŋ mi ŋäc kɛn. Cɛ te mi te guɛn nuɛr mi ci raan nɛk. Ɛ ŋuɛ̈ni dee jɛ ŋa̱c ɔ ŋak jɛ lɛl duɔ̱ɔ̱r. Ɣöö ja̱a̱ni kɛ ŋuɛ̈ni ci kɛn ŋuɛ̈ni kuɔn di̱t ni ci kɛn ŋuɛ̈ni ŋäc ɛlɔ̱ŋ. So dee ŋuɛ̈t duɔ̱ɔ̱r lat, ɛ ŋuɛ̈t dee jɛ ɔ ŋa̱c. But mi ki̱ni ŋuɛ̈ni mu chance. Tin lat kɛ kɛn diaal bi ŋuɛ̈ni kɛ tɔk. Bi kɛn a ŋa̱c ɣöö nɛnɛ, okay. Wuc ɔ a kuc jiɛk kok can i̱ bal yɛ. Mɛtɛ, Doctor Gatluak mi kɛn ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɛ bal yɔ, ŋot ko̱r jaathin. Ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱ri wëë kɛ bal yɔ, bi ti diaal bi kɛn gɔɔ. So ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ bal yɔ, ŋuɛ̈ni mi tekɛ riet mi laar ɛn ɛn ca do̱rɛ bi yath. Ko ji̱ la iŋäc kɛ kä läti läti. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi cɛ jɛn nɔmɔ dee loc nɔmɔ. Gɔaa, thank you. Ta̱a̱ kɛ thiec kɛl bi kɔn kulɛ jiɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn thiec ɛmɛ dɔ̱ŋ yɔ go̱o̱rɛ jɛ dee loc ɛ ciɛk ɛlɔ̱ŋ, you know. Kɔn la majority kɛ Nuääri rɛy wec kä Gambela. Ŋuan ni Nuääri, guɔ̱rkɛ kɛ Bär, wä Majaŋnikɔr, Komo, Opo, kɛn do̱ da̱ŋ dhiec ɛ ti. Ɛŋu mi ruac kɛ Nuääri kiɛ nɛy ti ŋuan ɔ nɛy ti tɔt ɔ? Cɛ min ɔ kär ɛn ɣöö ba federal government ba jɛ thiec kɛ ta̱a̱ da̱a̱n lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ kɛ kä constitution kiɛ kä Hague ca jɛ lat ɛn ɣöö majority rule, minority right. Ɛŋu mi ca jɛ exercise ɛn ŋa̱t ɛmɔ, ɛn constitution right? Kä lat kɛ jɛ ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ cuŋ ti lat kɛ Gambela. Yeah, that's a good question. La, it's very, very interesting question. Tam nɔk ɛlɔ̱ŋ. La, you know, nɛ mɛn ci Gatluak Buɔ̱m Pa̱a̱t ruac thi̱n kɛ gua̱n thi̱n ŋuan. Like, kui̱ kɛ ŋu ca na pɛr kɛ jɛ mɔ. Mi ci kɔn a guic kɔn riet Gatluak Buɔ̱m Pa̱a̱t lɛ tɛ, kɛn ber raar thi̱n. La kɔn dee loc ɛn kua̱r tin kun wä ri wä kälu. Ci kɛn kɔn guic ŋuan kɔn. Guic kɛn kɔn la kui̱ kɔn. Guic kɛn kɔn la nɛn lɛ la ran a guic la nɛn leny bar. Ci ran a guic nɛn te kɛn pɛr kɛn nhiam ŋun kɛn bar. La cuɔ̱ŋdu la ja ben jɔk bi la ni cuɔ̱ŋ bar nhiam. Guic ni jɛ nɛn bar jɛn leny ji̱ mɔ. Mi ci wä guic yɛn ni kä dee kɔm ni nɛ mɛ tɛn. Ci mi dee ca ŋaŋ ni jɛ cäŋ kɛl. Mi wä kɔn kä federal kɛl lo. Kɔm ni parliament kɛn dian. Di̱n Oromia, kɛp kɛ Oromia, gur kä Amara ni. Ko kɛ nɛy ti ŋuan kɛn. Kilili kɛn diaal, kɛn diaal, wi̱ni diaal Oromia ŋu ŋu kɛn diaal, wi̱ni diaal tɔ kɛn diaal. Mɛni Debub kɛ lëw nɛy ti ŋuan kɛn, kɛn la tɛk kɛ kɔm ni tin ŋuan kɛn. Ɛŋu tɛ kɛn cɛ lɛ ri Gambela kɛ jɛm. Ɣöö di̱t, ɣöö kɛn kua̱r kɔn, ti la kuan Nuääri, kɛn kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn, kɛn kɛn ŋa̱c. Lan mɛ mi ci raan jiɛn kä kɛ cɛ wä thiec cɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n kɔm ni ti ca naŋ bär cɛ wä nɛnɛ. Lat lɛt kɛn a kä federal government kɛn lat lɛn a Gambel ciɛ kɛn. Wee jɛ dee muc kɛ cuɔ̱ŋ. Kɛnɛ kɛn tuɔk ni jɛ bi raan tuɔk bɛ wä fight bɛ lar wä nɛnɛ ca cuɔ̱n a ca mac bɛ lar ni mɛ cɛn a go̱r. Thilɛ kɔm ni ti dee lat lɛn mi kɛn Gatluak a nɔ. Kɛ lɔ mi cɛ lar kɔm ni ti ca lo̱k. Cɛ te raar pin cɛn kɛ go̱r kɛ can kɛ lɛl kɛ pɛt ŋuan ni nɛy. Kɔm ni ti gabana kɔm mɛ dɛn ɛ jɛ. Mi ca wä ciɛ tɛ mi ci kɛn wä kä gab, mi ci kɛn wä kä federal kɛɛl kɛn a lɛ mi tuc kɛn gak thin kui̱ kɔm ni. Federal government puɔ̱ny dee ben la jɛn dee bä kä thal ka dee kɔm ni dee kɛ ben dak kɛ jɛn kä dee kɛ ben dak kɛ ratio. Duɔ mɔnɛ kɛn kuarɛ na mɔnɛ ɛ nyuɛn kuarɛ kɔn thilɛ federal government thilɛ duer thin. Gua, thank you. Titi ɣöö go̱o̱rä jɛn ɣöö bi na ba ka thiec kɛ kɔn ciaŋ yɛn mi ŋäc yɛn cuɔ̱ŋdu li yɛn a thiec. You know, kɛ ɛn kɛ gua̱th ëëdan la na wen kɛ mi kɛ duŋ duel gɔ̱rkä. You know, bä kä workshop ka dis kä training. La ja lar kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn majority duŋni ɣöö ruac kɛ yɛ minority. Ɛŋu? Bä kɛ jiök kä kui̱c nɛy man tuɔɔk, kui̱c nɛy ta̱a̱ŋdan lɛt federal government kɛ jɛ la kɛn ɛ jiök kɛ yɛn la wi̱i̱kɔ, yɛn Nuäär kɛ yɛn la wi̱i̱kɔ ni. Kɛ thilɛ majority mi dee ruac ɛ nɛy ti minority cɛ dee tuɔɔk. Ɛ nyɔk bä ɛn bɛr ŋa̱ckɛ kɛn ɣöö kɛn näŋ Nuäär mɔ kä Gambɛl, ŋa̱ckɛ jɛ federal government. Kuɔ lɛt ce̱tkɛ mi kɔak kɛn ni Nuääri kɛ ta̱a̱dan ti ŋuani kɛ jɛ. Ɛn nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia jɛ lat ɛ gɔaa, kä go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia tekɛ mänh bä kä rɛy kumɛ kä thɔŋ ɛmi kä federal government kɛ ɣöö bia tin lat kɛ rut bia kulɛ ŋa̱c. Kɔn kɛ kɔn ŋuɛ̈ni already ti go̱o̱r dee thuɔ̱k dee kɛn ŋa̱c ala thuɔ̱k mi tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ kiɛ mi jiäk mi ci tuɔɔk. Ɛ guayɛ, ala rɛy län ti diaal a ti diɛw jɛ tamdan dɔ̱ŋ cɛ kuɛ bä duŋni ŋot kɔn bɛ la̱r kɔn yɔ kä bɛ la̱r. Kä rɛy län ni diaal a ti ti la̱t kɛ ti rɛy wecdan kä Gambɛla cuɔ̱c a cuc kɛ na kiɛ ta̱a̱dan bi kumɛ kɛ jɛ. Ala Nuäär li ma̱th la̱t ɛ ŋun tämɛ kä ti diaal a kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ Nuäär Development Center ti rɛy wec kä Gambɛla. Kɔn tämɛ lan gui̱ni ŋuɛ̈ni kä rɔ̱diɛn kɛn la ruac ɔ ka̱n raan mi nɛn kä Nuäär li ma̱th bɛ rɔ jiɛc kiɛ bɛ ruac kɛ ta̱a̱dan in cuc Nuäär kɛ jɛ kä Gambɛla. Yeah, Nuäär li ma̱th mi ci wä guic yɛ, Nuäär li ma̱th thilɛ ŋuɛ̈ni ti te thi̱n. Yeah, thilɛ ŋuɛ̈ni ti te thi̱n ti la, ti ca la kuäärä ti dɔ̱ŋ lɛ rɛc. Kɛn diaal ni lɛ thi̱n kɛ wän di̱t ni kɛn diaal. Rukdiɛn ŋuɛ̈ni ti lɛ ciɛ lɛ thi̱n ma̱th. Ci raan wä guic ni wä nɛnɛ bɛ guic ni rɔɔdɛ kä ruaadɛ. La Nuäär li ma̱th thil mi bɛ luäŋ kɛ lät kä Nuääri. Cian kä mi ca bi gɛɛri kua̱rkɛ kɛn diaal a wänä kä reshuffling ca bi lat a wänä piny. Cäŋ nɔ dee kɛn gɛr. Mi ci kɛn bi gɛr, thilɛ mi teni la ciöt baŋ, thilɛ mi bɛ luäŋ na. Kɛ mi cu guic yɛ, ni di thɔl wä ni naŋ kɛn na duel wal. Bi kɛn wä ci na kä politic. Ni di thɔl wä ni naŋ kɛn ni kɔn dee ca bar. Moc kɛn kɛ yio̱w ba wä ci na wä politic. Ɛŋu rom kɛn politic ɔ? Nuɛt limat a development like mi tëëk mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ raan. Thil development mi lät kɛn yio̱w ti thɔl kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal. Lät kɛn kɛ puɔ̱nykiɛn. Thilɛ duel mi lät kɛn, thilɛ kuak ti lät kɛn kɛ ti luäŋ nuɛri ti luäk community. Kä ŋuɛni diɛl ti rɛc ɔ. Kä nuɛr limath ma bär. Ca kɛ cot piny ko tekɛ gua̱n ti, you know, ci gua̱n mi dee ram duɔl lar thin. Jɛn dee luɔc ɛn ɛmɔni. So nuɛr limath ma bär rɔŋ ni ɛn ko dee gɛk thilɛ mi bɛ luäk kɔn. Gɔaa, thank you. Ci kɔn duɔth kɛ mi ni ti cuɔp kɛ bäkɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ thiec jɛn dan dɔ̱ŋ bi ji̱ thiec kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ, bi kɔn wä kä tin ci rɔ̱diɛn lat kä gaat kɔn tin te rɛy wec kä university kä Amara region. Ɛnɔ, kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn pay wec ci kɔn diaal a liŋ ɛn ɣöö ca kɛ kɛp thɔŋ mi kiɛ ca kɛ kɛp bɛ ji̱ Amara Fano. Ci kulɛ ruacni kɛn, tëëkɛ thiec mi cä thiec online ɛn ɣöö rɛy kumɛ Gambɛl cɛ jɛ ŋa̱c. Kiɛ tuɔɔk ɛ diɛn ɛmɛ. Ɛnɔ, deri jɛ jakä mi cɛk cɛk ɛ ta̱a̱dan ci ŋuan rɔ̱diɛn la̱t kɛ jɛ. Tëëkɛ ram mi kua suspect kä Gambɛla mi buɔ̱ny mi dɔ̱ŋ dee tekɛ ti thi̱n kiɛ ta̱a̱dan lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Yeah, anyway, kɛ dɔ̱ŋ mi ni kɔn kuɛ la topic mi ta̱a̱ kɛ wä dee ruac kɛ jɛ ni wän la jɛ kɛ ɛn dee ka ran dee wä la na. Lan cä na go̱o̱rä bä ben. Okay, go̱o̱r ŋa̱t, go̱o̱r ku lar mi tɔt ko bä ji̱ guɔ̱r bä kɛ live video thɔŋ mi, lar mi tɔt bäth ko bi ko yɔ tamdan kuiɛ. Ku lar mi tɔt la ku summarize ni jɛn then, yɔ dɔŋ bä ji̱ guɔ̱r kä live video bi lɛl thɔŋ mi. Bä wä jek thɛn. Yeah. La min te thin kä ŋa̱t kä gat ca kɛp thin. Gat ca kɛp kä information ti jɛ clear kä cɛ ruac kɛn a kɛ telephone mɛ kɛn dhɔl bä cɛ ruac kɛ. La dhul buny mi ruac ni kɛ nhiam wä nɛnɛ cɛ lar wä nɛnɛ. Kɔn ca ni jiök tëëk Amara ni ca näk rɛy kakä. Amara ni dam bäkɛl. Ca gɛr kɛl ca näk kä Bajaj. So ti ram ci ni yɔr kä Gambɛl kɛn ram mi te kä Bar Dar kɛn kɛl. Cɛ ni jiök ni ti näk kɛ Bar. Ni ti näk kɛ Nuɛri. Kɛ Nuɛri näk Amara ni dɔ. So ni tɔni ci kɛn information mɔ ci kɛn kam kɛ kɛn panɔ. Ni ti thop information ti tɔ gar kɛl te Gambɛl. Ciötdɛ ci kɛn a ŋun. Ram mi dɔŋ tëë rɛy Amara Kilil kä la wek kä Addis Ababa a kuäär mi di̱t mi ŋa̱c kɛ lɔ. So information tɔ kɛ ti ca clear ko nɛnɛ la ta̱a̱ ku kɛn la päl kɛ jɛ yɔ jɛn ba la di yɔ kä live dɔŋ bi nɛy ni kɔŋ ɔ guɔ̱ɔ̱r. Bɛ jɛn go̱o̱rä bä cop thi̱n ɔ but ɔ nɛnɛ jiɛn diɛn. Ɣöö jiɛn information ni kɛ jiɛn ɛ Gambɛl. Duɔ̱p ɛ jiɛn ɛ Gambɛl ɣöö mɛ ca mɛ ku Amara ni jɛ lɛ kui̱c kɛ jɛ mɔ. Ɛn ɛ mɛ ca ran ni kä Anyuak zone. Ca report ca gɔr. Mi ci buɔ̱ny li̱w kä Nuɛr zone ba gɔr kä Gambɛl, secretary and that bi kɛn report. But mi naŋ kä ran kä Anyuak zone ca bi report. Ko ci kɛn go̱r bikɛ tekɛ problem ni. Ɛŋu la report ni ti li̱w kä Nuɛr zone ca ram li̱w kä ciɛ mɛ ca gar kɛl bär kä Matar. Ca wä report ca gɔr ni Gambɛl secretary. So imagine. Duɔ̱p ko nɛnɛ dee kɔn kɔl ci kɔn. Mi kɛn yuan kɛn la kɛn ci ta̱a̱ ci kɛn lɛl kɛ jɛ ba lat yɛ lɔŋ dɔŋ bɔ lɔcdiɛn. So jɛn duɔ̱p ci nɔm ba loc nɔmɔ. Gɔaa, thank you. Ba wä jek yɔ, ala yio̱w tin kɔn ca ŋun kɛ yio̱w ya yor piny ɔn tämɛ. Yio̱w ti 300,000. 300,000 kä kɛ ŋa̱n ci yuɔrɔ. Ca liŋ ɛn wä demand na bär ci yio̱w te yuɔr piny. Okay. Kä gua̱th mɛ te mi ca gɔr gua̱th mɛ ci CTC ala Christian Temple Church cɛ yio̱w ti 200,000 bär cɛ kɛ yuɔr piny kual kui̱c mi kɛ Christian ni diaal wala ŋu. Equivalent to 500,000 bär ti ca yuɔr piny. Dɔl cɛ ruac kɛ kɛ in person, cɛ ruac kɛ ran, cɛ ruac kɛ bɔ kɛ telephone, cɛ bɔ in person, cɛ ruac kɛ ran kɛ telephone, ci kɛn lar yio̱w ti cop ka kan dɔl buny kɛ yio̱w ti ŋa̱t yio̱w ti 300,000. Oh, 300,000. Ya, a gat luaak thop kɛ mɔ. Okay. Okay, kä ram dan in jakä a kandɛ ca jɛ ŋa̱c ni wä ŋa ko guɔ dan lat ko dee jɛ trace ko ni mi ca pal jɛ wee ba. Yeah, a kandiɛn, I don't know, kan cop thin nɔmɔ. I don't know, ni di jek yio̱w kɛn mɔ jɛ lat mɔ jɛ dee kɛn kula lat. Ko gua jek yio̱w thin bi go̱r ŋa kä teni kä. Nɔmɔ la ram jek yio̱w. Cɛ dee pɛlɛ jɛ ba. Cɛ ŋa̱c ni jɛ ci kɛn yio̱w jak ci kɛn dhɔl nyɔk jek yio̱w ti kot kɛ ti wä kɛ ti tɔc kɛ hotel. Gua, tëëkɛ topic mi go̱o̱rä lo̱ŋ nɛ dee kɔ ruac thi̱n kɛ kui̱ ruac cä liŋ mëë ca̱ŋ ɛ. Ɛn ɛ cä wut ɛ cɔal kɛ Duŋdi̱t Nyibuɔl ni ci nɛ ruac ɛn ɛ tëëkɛ mi ci nɛ discuss kɛ tëëkɛ mi cɛ gɔr, kä mi cɛ gɔr mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ mi guɛc ɛn ɣöö jiäkä, den cä yɛ thiec kɛ jɛ. Ta̱a̱ danɛ cɛ loc kɛ jɛ diɛw jɛ ci ŋa̱c, but cä nyiŋ ku bä cä kɛ bi nɛn before that, la ta̱a̱ danɛ ci lat kɛ jɛ kiɛ tin kɔn lɛ rodiɛn. Nɛ mi go̱o̱rɛ jɛ nɛ dɔ̱ŋ dee da topic mi di̱t dee kɔn discuss kiɛ dee ji̱ thiec thi̱n. Kualɛ kui̱c ɛn mɔ ti kɔn kɛ time ɛn tɛmɛ kiɛ dee kɔn moc kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Dee wänɛ kɔn kä ruac mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱rɛ nɔ dee ji̱ thiec kɛ jɛ. Ya, kɛ guɛcɛ di̱t ji̱ dee nɛ mɛ kä dee kɔn lat ɛlɔ̱ŋ. So dee kɔn moc kɛ guam dee mɔ. So den ti ŋa̱c jɛ kä jɛ lɔŋ dee kɛ lat kɔ dee kɛ lat kɛ guam bär dee jɔk dee dee bär. Okay. Gua, thank you. Gua, kuan wä kä Gambela, la gaat kɔn te Gambela, especially community dan Cucɛ. Mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö mi tëëkɛ kur ci tuɔɔk la kɔn li̱w kɛ buɔth kä New Land cäŋ kuän la thilɛ jɛ. Bi buny bikɛ kök bi kɛn juɔth nhiam. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ ba kök la kök kuakni la di̱n jɛn kɛɛliw. Gua̱th in ba riɛŋ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä nɛ kɔn. Ɛn täämɛ la gaat kɔn tëëk mi gɔaa mi ci kɛn rialikä mi ci nɛ ruac kɔn ram kɛl gat cɔal i̱ Cäŋ Kök. Cäŋ, ci kɛn cikɛ tekɛ organization lo̱ cikɛ rot in rialikä kɛ dɔ̱ŋ dee kɛn tekɛ gua̱th mi mɔ dee kɛn ŋuan ya store thi̱n mi tëëk riɛk ci tuɔɔk dee na wiak kök thi̱n. But guiɛ jɛn ɛmɔ dɔ̱ŋ ci jɛn dan ɛn dia min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ko ni tin kɔn in nuŋ kɛ kuak kɛ buny, kä buny mi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci naar ri moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ store mi dɔ̱ŋ ba kuak lath kɛ thi̱n. Dee kɛn yop bä dee kɛn kɛ rep bä nhial thɔŋ mi ci kɛ duɔ̱ɔ̱p dan nuŋ kɛ kuak kɛ jɛ. Right now go̱o̱rɛ jɛ dee ri min lar duɔ̱ɔ̱p din kui̱c mɔn ɣöö dee Nuäär dee kɛ survive kɛ jɛ mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk kɛ kui̱ ko̱kä. Dee ɛŋu dee lar ɔ? Ya, nɛ mɛni dee loc ni gua̱t tɔth thin ɛlɔ̱ŋ dee ra kui̱ kɔn ni tin ca kuany la kuäär tin tekɛ nik ti kɛn diaal. Wänɛ kä kɛbɛlɛ ni mɛ lat kɛbɛlɛ kä kueth thil nɔ. Mi ca kok rep ki Ethiopia kɛɛliw. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ ca dee bä rep ki New Land kɛ jɛ. Mi kan kok rep ki Ethiopia kɛɛliw, thilɛ duɔ̱ɔ̱p dee bä rep ki New Land kɛ jɛ. A te kok kuiɛ rɛɛk min wi̱i̱ kɔk rɛɛk kɛ min bi ben kɔk New Land ciɛ kɛɛl. Ɛŋu ciɛ kɛɛl kɛ jɛ mɔ, ɛ kui̱ kɔn nɛ kɔn rial kɛɛl ci kɔn a gɔny, ci kɔn guic kɔn a la mi thil luɔt. Mi tekɛ difference of 3 birr wala 4 birr. Imagine, guic kɔn a la thil kɛ luɔt kä ŋu yɛ diɔk, ŋu cakɛ päl. Nɛ mɛ ɛ nyuɛn ji̱ kɛbɛlɛ bɛ. Ram mi tekɛ nik di kä kɛbɛlɛ, ɛ lat ɛn ɛmɔni, ɛ mi dee kɛtha thil mi dee guɔ̱ɔ̱r, dee guic ɔ ram kɔk nyin kɛ yio̱di. Dee wä rɛɛk, dee price te rɛɛk ɔ kɛn price lat kɛ kɛ New Land dee guic. Mi wi̱i̱ kä päl ɛn ɔ kɛn i̱ di jɛ tɔ̱tɔ̱. So which is jak ni community ko nɛn bɛ cuc. Lat mɛ kɛɛliw ci lat community kɛ community thil mi dee ŋa̱c thin dee ŋa̱c ni ɔ ca rɛp rɛp. Yu pek New Land dee ŋa̱c ni ɔ jɛn pek. Puɔ̱ny ni gua̱ wec ɛ ta̱a̱ thin ka wa yɛn lɛ la $1 mi ca rɛp kui̱c luɔt la thiec jɛ. Ɛ reason mi kä rip kɛ jɛ nɛy. La mi kini luɔt ɛ ŋa̱c ɛ gua bɛ yi kɔny kɛ jɛ kuɔt ŋa̱t ɛ cä wee bɛ yur ŋuan kam raar kä kɔɔr kɛ yot kä go̱o̱r ni ji̱ $1 kärɔ. Imagine. Go̱o̱r ɔ nɛnɛ dɔk kɔn kɔn dan dɔk kɔn tëë jɛ. Gua, thank you ko ci tam dan cɛ thuɔk ɛn tämɛ ci duɔn 1 minute kä ruadɛ. Go̱o̱r ɔ jɛ ni wä tëë mi tɔt dee lar ŋuɛni and then dee kɔn ɛ gɛ go̱o̱r jɛ bi kɔn ruac kɛ cäŋ rɔ̱diɛn ko ci minute ni kɔn cikɛ kuɛ. Ci enough. Go̱o̱r jɛ dee kɔn tekɛ time mi guam mi dee kɔn i̱ diaal dee kɔn kɛ lat kɛ jɛ kä dee ji̱ thiec ɛlɔ̱ŋ tëë dee kan thiec kɛ jɛ gua̱th mi ti go̱o̱r ɔ dee ŋa̱c bä kɛ kui̱ Gambɛl ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti buɔ̱m buɔ̱m. Kɛ ta̱a̱ dan dee Gambɛl dee ruk kɛ jɛ min mi tɔt min ɛ lar under 1 minute. Gua, dɔ̱ŋ ci min in kɔn ci kuɛ dee lar ŋɛn ɔ nɛnɛ, ga kɔn nɛy ti te Gambɛl kɔn dee ti la ŋuɛni kɔn la cuɔ̱ŋ Gambɛl. Okay. La cuɔ̱ŋdan mi kɛn kɔn tɛɛrɛ kɔn ki kɛn kɔn lat kɔn kɔn ŋɛn tɛɛrɛ Gambɛl. Thɛr ram biɛ lat gɔla. Of course, ɛn ɣän ɛnɛ guri nyin community kä du. Ɛ kɛn bi gat ku luäk ɣän. So a ran ci go̱r ɣän ɛnɛ bi system ca kɔn lat thin gua̱n kɔn ni kiɛ ni dial tini kɛn dini kɛn ŋɛ nhiam kɔn ci go̱r. A ran cuɔ̱ŋdɛ ŋäc a ran ŋäc ran dial Ethiopia Gambɛl ɛ wecdan. Okay. Mi wi̱c ca ri Gambɛl ɛ wecdä. Mi jiök ji̱ refugee jɛn puɔ̱ny ni ben ni kä ram. Kɛn diaal kɛ refugee, thilɛ ram mi la refugee, kɔn diaal kɔn Nuäri ci kɔn refugee. A wecdan a Gambɛlɛ, thilɛ gua̱dɔŋ dɔ̱ŋ bä kɔn thi̱n. Mi dee lar yɛ ran a ŋäth ɣän ni Gambɛlɛ a wecdan. Ka̱ny jak kɛ kɛn kɛ media ni mak cɛ bä Gambɛl, bä Gambɛl bi kɛn ni nɛn wumdiɛn ni, thilɛ bi kɛn ni nɛn. Gua, thank you. Thank you. Ci lɔ tɛth lɔŋ brother ko ci kɔn tam ci kɔn speed kɛl. Ɛn ɛ kun nhial puth ji̱ ɛnɔnɔ.